Ok, sei pronta? Mi metto di suspense Uno Welcome to Wemoo! Welcome to Wemoo! Se vieni dalla terra puoi rimanere laggiù! E si così è tu insieme a tutti gli altri haters Fuck you, questo canale! Che cosa andremo a fare? Simone? Prima devi dire che cosa è uscito Ah, è uscita la mia canzone, la mia song, la mia music Andate tutti a vedere il stato sul canale Vedetela, mettete like, condividetela Fatela sentire alle vostre amiche, ai vostri amici, ai vostri genitori Ai vostri nonni, ai vostri gatti, ai vostri cagli, ai vostri conigli E niente, fatemi sapere se vi piace Ok, che cosa andremo a fare Simone? Le idee scarseggiano Quindi ci dobbiamo inventare un nuovo prank Cioè? Cioè ti tatuerai in faccia E niente, quindi andiamo a fare i tatuaggi Yes, eh, se questo video raggiunge Se questo video raggiunge Raggiunge Raggiunge? Se questo video raggiunge i 200.000 views Sì, vabbè Mi faccio A sé a Simone ci facciamo il tatuaggio dei Simusi Sìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì andando a cercare dei tatuaggi che abbiamo ordinato tipo un anno fa una vita d'ottobre questo video lo dobbiamo fare non si sa quando e quindi dovevo andare a cercare in camera solo che vai tu Simone no no vieni con me diamo vieni qui vieni qui vieni qui vieni qui vieni qui vieni andammo chissà te che non cerca di me che fa quei tatuaggi l'avevo messi a posto io però non mi ricordo che stanno i fantasi dove stanno questi tatuaggi allora chi è che la vuole borsa di Louis Vuitton originale la vuole vendeselo più vabbè si lui fa promozioni della sua vendita ok yes dove le hai messi guarda è mo 6 ore per cercarli eh ma che ne so vindo sta dai Simone eh ecco quanto è figa sta cover tipo si andiamo al bagno si ok siamo pronti ad andare con la selection dei tatuaggi migliori 14 3 l'occhio no? no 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 eh la crocetta fa scena eh sì sì è cioè un altro però La gocciolina Eh sì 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 No no Li devi bagnare Vi faremo vedere un po' anche di make up Ok Quindi no questo si fa così Vai in camera Guarda se trovi pace Che stai facendo? Ti ha che servire questa cosa Ah la spugna Lui non si lava giustamente Non l'ha mai usata per questo Per lavare la macchina La macchina la laverò mai Ok apriamo Apriamo Ok prendi l'acqua Ma che fai così? Così entra prima Ma non è vero Sì Ma che dici? Sì Ma che entra prima l'acqua? Premi premio Ma porco E' un po' che sta a fare Ma secondo voi Lui se lo deve fare un tatuaggio vero Sì o no? Fatecelo sapere nei commenti E per questo video ancora non abbiamo detto Hashtag Siamo sì Oh lo devi dire con gioia Hashtag Siamo sì Hashtag Siamo sì Ti odio ti giuro Hashtag Siamo sì Per questo video Oh Oh Fammi vedere Oh sembra vero C'è la cosa più disgustosa della terra Questo qua Riva qua sul collo Guattissimo Ehi vantissimo Come faccio? Posa la gamba Oddio Ci vediamo tra poco Sentite il rumore? Che non ti disse Oh Oh No Simo è sgravato No Simo Ma mi senti il collo Ma è figo? Guarda questo lo dovresti tatuare davvero Guarda che qua Ah Simo sembri un'altra persona Quattissimo Ti sapessi che vi trattano oggi Porca miseria No non lo toccare ancora Vicinissimo all'occhio l'hai fatto? Sei un pazzo Ole No No Sbagliato No No Toccare il farro No Mo devi grattar un botto No Simo No vabbè regà Guardate che si è fatto No Simo sei young signorino Ecco sì Sì Bibi Sì Ok Mettiamo la pellicola Perché sennò non è reale Eh quella trasparente Sì Ok regà Questo è il risultato finale Non mi posso amore Sono pieno di scotch Ehi Pieno di scotch Stiamo aspettando mamma Che torna Speriamo che c'è caschi Perché è un po' fake È fake Cioè siete troppo che è fake No regà No questo Domani ci vado a scuola Ma dove vai Il soggetto Vai aspettiamo prima Two hours later Oh È arrivato tu madre Eccola Eccola Fermate Lo so Può sembrare una situazione Un po' Abbiamo fatto una scommessa Io e tuo figlio E entra ma fermati All'entrata Allora ti spiego bene Non ti incazzare Allora abbiamo fatto una scommessa E siamo Al Simona ha perso E siamo dovuti andare Da un tatuatore a Ostia E si è dovuto fare Tre tatuaggi Ma sono piccoli Piccoli ma non ti voglio dire Dove se l'hai fatti Io Io perché sono maggiorenne Ho fatto finta Vabbè Il solito tatuatore Dai te sta a preoccupare Cario Fermati qua Fermati qua Vieni alla colonna Appoggia di qua Alla colonna Sta là sotto Fermati là Simo Resta con la coperta E avvicinati a tua madre Adesso ci uccide Adesso ci uccide proprio Ma che uno scherzo Ma che prank Dai Forza Dai mummi avvicinati Vieni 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 Ok Sei pronta? No Un momento di suspense Due Uno Sembra Aguille Lauro Ma ti piacciono? No No ma Sono orribili Guardate Non ti sei arrabbiata Ma sto felice Io non scherzo No Sto felice Ma sai che questi Non si levano domani Ma a scuola così Ma che Ma che Guarda che non si tolgono Non manco con la spiglia Non ci puro domani Non posso A scuola così Hai Vedi No questo si è levato Lo vedi Guarda che non si tolgono Vai Vai a provare A toglieri Fami vedere Facci rivedere Guarda che Ilaria Ci ha messo una settimana A me toglieri Giuro Giuro Ancora te salvezza Ancora te salvezza A me mi serve Ancora Hey bitch Quanto sono british Bitch Prince No no Rolls Royce Rolls Royce Vabbè quindi non c'è stata cascata C'è non c'è stata cascata No no Ma perché sono orribili E poi il nostro progetto di tatuaggio Era un altro Oh Spoiler Davide dove fa Quando va Quando Quando abbiamo tempo Mi fa No tatuaggio Vero Vabbè ragazzi Se vediamo dopo Mi ha detto Non si leva Io Non ti per Stresa Giaia E' disgustoso Vero Ah ma Mi fa giaccio Guarda Gang shit Gang shit Personal Happy Bad bitch Infissa La vera In molly Oh Smonti per le scale Casca Ecco la maschina Vediamo un po' Secondo te si leverà? No Bene Che ne sai? Pure secondo me non si leverà mai Se si leva Simone si fa Un tatuaggio Vero No no Domani No 200.000 views Sì Dai le capelli a zero Sì ciao Sì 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 Oddio Cioè ti devi graffi a tutto Calcola No Questo Questo ci vengono Domani vieni a scuola con questo Quindi L'ultima clip sarà domani a scuola Yes Manda un bacio A domani Bam Bye